Haklean editoriál. Editoriál Timor Post. Timor Post sei haklean editoriál loroloron nian ba públiku. Prinsípiu husi informasaun ne'ebé fó sai kona-ba akontesimentu planeadu, inesperadu no diskursu sira hotu. Argumentu sira husi editoriál hanesan lia loos ne'ebé Timor Post defende. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento iha programa Haklean Editoriál Jornál Timor Post ba edisaun ohin. Iha ita-nia leet marka ona prezensa xefe editór señór Noemi Falcão, ne'ebé sei ko'alia ba ita kona-ba polítika konteúdu Jornál Timor Post ba edisaun loron ohin nian. Loron di'ak, señór Noemi. Loron di'ak. Señór, bele esplika uitoan polítika redasaun Timor Post edisaun ohin, liuliu notísia headline ne'ebé liga mós editoriál Timor Post loron ohin nian? Sin, obrigadu barak ba tempu. Timor Post, hanesan baibain, hato'o, publika informasaun, sempre fó nia klase ne'e la hanesan. Iha klase 1, klase 2, to'o, depende notísia hira maka ami koloka, ami deside iha reuniaun konsellu redasaun nian, hodi konsidera iha pájina dahuluk ne'e. Ne'ebé iha pájina dahuluk, ita haree pájina primeiru kedas, ne'e ami bolu klase primeiru, ne'e ami ko'alia kona-ba problema profesór voluntáriu sira-nian. Problema profesór voluntáriu sira-nian ne'ebé mak Ministériu Edukasaun anúnsiu lista rekrutamentu ne'ebé maka fó sai iha semana kotuk, hela profesór voluntáriu 1371 ne'e maka naran seidauk fó sai iha lista kontratadu nian. Tanba ne'e maka ami konsidera ida-ne'e tanba númeru ida-ne'e hatudu katak númeru boot tebes ke implika ba voluntáriu sira ne'ebé mak durante ne'e fó sira-nia tempu tomak, fó sira-nia an, hodi ba sai hanesan profesór voluntáriu. Tanba ne'e maka ita hanoin dehan notísia ne'e, ne'e notísia ida ne'ebé mak ko'alia mós kona-ba problema sosiál. Iha headline Timor Post ne'e mós, ami ko'alia kona-ba vizita prezidente nian ba iha Qatar. Ne'ebé mak iha semináriu boot ida iha ne'ebá, prezidente rasik levanta kestaun kréditu ba banku sira ne'ebé mak iha rai-liur, fó kréditu ba nasaun sira ne'ebé mak sei kiak, nasaun sira ne'ebé mak sei hela pós-konflitu. Ida-ne'e ami konsidera importante mós tanba ida-ne'e implika mós ba iha ema nia moris. Tanba ne'e maka prezidente mós ko'alia i prezidente mós husu atu banku sira iha rai-laran mós presiza tau atensaun mós ba ida-ne'e. Iha ida-ne'e ami konsidera mós tinta ne'ebé maka ita atu uza ba iha eleisaun parlamentár agora daudaun ne'e, ne'e iha ne'e fulan Abríl to'o ona iha Timor-Leste. Ami fiar katak notísia ne'e bele fó informasaun ba públiku atu bele akompaña mós ita-nia prosesu ne'ebé mak iha. Iha ne'e, ita nafatin kontinua notísia ne'ebé mak horisehik fó sai tiha ona, edisaun horisehik ne'e fó sai tiha ona kona-ba vídeo ida ne'ebé mak virál, pesoál saúde ne'e hetan ona sansaun disiplinár i autoridade sira Hospital Nasionál mós entrega prosesu ne'e ba justisa. Ida-ne'e ita kontinua ko'alia kona-ba ekonomia, ita-nia investór sira husi rai-liur, liuliu husi Kamboja, sira iha komitmentu atu apoiu ita timoroan sira. Ida-ne'e ami foti kazu krime ne'ebé maka akontese iha Dili laran, timoroan ne'ebé maka sona ita-nia autoridade seguransa rasik, membru PNTL ida, i nune'e mós ita ko'alia kona-ba xineza ida, xineza sira baku membru F-FDTL ida. Agora, informasaun ida-ne'e atu fó hanoin mós katak presiza halo investigasaun, hodi nune'e bele hetan nia kronolojia loloos ne'e oinsá. Sin, mais ou menos hanesan ne'e. Ok, ita fila fali ba notísia headline ne'e, oinsá akompañamentu Timor Post nian ba problema profesór sira. I sá problema Timor Post konsege hetan ka halo kobertura ba notísia ne'e rasik? Headline ne'e, headline ba edisaun ohin ne'e, ami, aleinde ami foti ba iha headline news, ami mós hakerek editoriál kona-ba headline news ida-ne'e duni. Ne'ebé editoriál ami-nian ami ohin ko'alia kona-ba polémika profesór voluntáriu sira. Iha ida-ne'e ami koloka kestaun hirak ne'ebé maka ami hanoin públiku bele tenke hatene, i liuliu ba autoridade sira, liuliu Ministériu Edukasaun atu toma konsiderasaun maka presiza iha, tanba ami deteta katak Ministériu Edukasaun ladún sériu atu halo rekrutamentu ne'ebé maka di'ak. Sira ladún iha baze de dadus ne'ebé maka di'ak kona-ba númeru profesór sira i eskola hira maka presiza ema, i eskola hira maka to'o agora ne'e kurang hela, menus hela profesór sira. Tanba ita hatene katak profesór voluntáriu sira-ne'e ne'e, iha eskola ida-ida kuandu mosu profesór voluntáriu ne'e tanba hetan koñesimentu ka, ou hetan autorizasaun husi diretór eskola ka, ou husi koordenadór eskola. Maibé ikus mai, númeru ne'e la serteza ne'e katak ita-nia inspetór eskola sira ne'e ladún fó dadus ne'ebé mak kle'an. Às vezes sira mós halimar uitoan tanba iha edukasaun mosu mós deskonfiansa sira ne'ebé maka Ministériu Edukasaun ema bele konsidera tiha hanesan idéntiku ho kór polítiku. Tanba ne'e maka ho problema hirak ne'e hotu, Ministériu Edukasaun presiza ami fó informasaun sira-ne'e hotu atu nune'e parte kompeténsia ne'e bele hadi'a. Ita haree katak númeru de profesór voluntáriu liu 1000 mak naran la sai. Ne'e problema ka lae? Ya, hanesan ohin ha'u hatete, ne'e problema sosiál ne'ebé maka ema na'in hira ne'e, pesoál hirak ne'ebé maka naran la sai ne'e, sira enfrenta. Tanba sira durante ne'e lakon tempu, balu bele lakon sira-nia tempu tomak, sira husik sira-nia atividade seluk hodi fokus ba iha voluntáriu. Maibé ikus mai kuandu sira naran la sai, tanba ne'e mak dala barak ema ko'alia kona-ba profesór mate klamar sira. Keta halo, ohin ita hatete dehan tenke iha investigasaun ida, hodi nune'e bele deskobre loloos profesór voluntáriu sira ne'ebé mak naran iha ne'e, será que sira-ne'e ne'e hanorin duni durante ne'e voluntáriu duni ka lae? Ka sira ne'ebé maka naran la sai duni, ou totál númeru ida-ne'e ne'e, sira-ne'e maka manipula, ou sira-ne'e maka bosok, sira-ne'e maka naran ezije de'it. Tanba ne'e mak Ministériu Edukasaun iha notísia ne'e tekankan katak tenke iha investigasaun ida ne'ebé mak di'ak para hodi deskobre. Tanba ne'e problema boot ba iha ema na'in hirak ne'e. Oinsá Timor Post nia haree kona-ba papél governu nian hodi responde situasaun profesór 1000 nian, mais ou menus? Ida-ne'e responsabilidade governu nian, liuliu Ministériu Edukasaun. Ministériu Edukasaun tenke buka solusaun ne'ebé mak ideál liu atu nune'e rezolve iha tempu badak. Ita hatene governu ida-ne'e hela de'it ona fulan, másimu fulan 5 ka 6 de'it. Tanba ne'e maka ita fiar katak Ministériu Edukasaun, la'ós Ministériu Edukasaun de'it, iha Ministériu Edukasaun iha mós vise ida ke na'in-rua bele fahe tempu ne'e ho di'ak, hodi nune'e bele hakotu tiha polémika ida-ne'e. Nune'e bele fó satisfasaun ba ema hotu-hotu, liuliu ba profesór voluntáriu sira ne'ebé maka sira sente katak sira ezije sira-nia direitu ne'e tanba sira durante ne'e fó sira-nia an tomak tiha ona. Maibé mós liuhusi investigasaun, hanesan ohin hatete, liuhusi investigasaun bele hatete sira-ne'e ne'e loos duni profesór ne'ebé mak voluntáriu hela durante ne'e ka lae. Ho númeru ida boot hanesan ne'e, iha ka lae impaktu negativu ba númeru profesór sira ne'ebé mak hanorin hela iha eskola, ita hatene katak iha Dili ema barak, maibé iha áreas remotas sira menus ema. Se bele iha ka lae impaktu negativu ba eskola sira ne'ebé maka nia profesór la to'o tiha ona, profesór sira voluntáriu naran la sai tan. Karik problema saida maka eskola sira sei hasoru? Sin, ida-ne'e depende ba iha kalkulu, depende ba nesesidade eskola sira ida-idak nian. Tanba ne'e maka liuhusi Ministériu Edukasaun halo rekrutamentu ida-ne'e. Ita haree rekrutamentu ida daudaun ne'e ne'e kuaze 2000 profesór voluntáriu ne'ebé maka atu hetan kontratu ba profesór kontratadu. Tanba ne'e mak ita fiar katak ne'e bazeia ba nesesidade, la'ós bazeia ba nesesidade polítika ruma ka. Ne'ebé maka atu hatete dehan kampu servisu, promesa sira ne'ebé maka ita ko'alia iha kampaña, ne'e maka preenxe ho, se tanba iha governu nia rohan hanesan ne'e, bele mosu mós situasaun sira hanesan ne'e. Maibé ita fiar katak nesesidade ne'ebé mak eskola ida-idak iha Timor laran tomak, sira presiza duni manorin-na'in sira. Tanba ne'e maka Ministériu Edukasaun halo rekrutamentu ida-ne'e. Solusaun ideál, mais ou menus, karik Timor Post nia haree, solusaun ideál saida maka Ministériu Edukasaun tenke halo? Ya, tanba hanesan ne'e, ita atu deskobre lia loos ida, ita atu fó solusaun ba problema ida, ita tenke hakbesik, ita tenke koñese didi'ak problema ne'e nia hun ne'e oinsá. Tanba sá mak sira-nia naran laiha. Entaun ita presiza, tanba ita iha estruturalmente, ministériu tun mai vise, karik sekretáriu Estadu tun mai diretór jerál, diretór nasionál sira hodi tun to'o iha koordenadór eskola sira, iha eskola filiál ka eskola báziku sira-ne'e, ne'e sira estrutura ne'e klaru tiha ona. Iha eskola sentrál sira, eskola filiál sira-ne'e, ne'e sira iha inspetór ne'ebé maka tau matan ba dadus sira-ne'e hotu. Oinsá mak bele sira fornese dadus ne'ebé mak di'ak ba iha Ministériu Edukasaun. Simples liu, simples liu, husu sira, tenke hakbesik ba sira, atu foti dadus ne'ebé mak loloos. Ida-ne'e ha'u hanoin la tempu barak de'it bele rezolve. Nah. Bele korta tan katak ho problema ida-ne'e, ita hatene katak situasaun prosesu ne'e la'o. Sá polítika mak Timor Post halo hodi haree ba problema profesór sira-ne'e? Sin, Timor Post iha ajenda kobertura ne'ebé maka klaru ba akontesimentu saida de'it. Ba akontesimentu ida-ne'e, ba polémika ida ne'ebé maka liga ho profesór sira-ne'e, ne'e ita iha ona tour de servisu ne'ebé maka jornalista sira iha, hodi nune'e loroloron sempre fó sai. Sei halo entrevista nafatin ho ministru sira, ho diretór sira iha Ministériu Edukasaun, hodi nune'e bele fó sai beibeik. I mós ami fó sai mós kona-ba lamentasaun sira ne'ebé mak husi profesór voluntáriu sira-ne'e rasik. Sira mós, ami fó oportunidade ba sira atu hato'o sira-nia preokupasaun sira, sira-nia lamentasaun sira. Husi informasaun hotu ne'ebé mak fó sai ne'e, ami fiar públiku ou autoridade sira bele foti hanesan referénsia, nune'e bele fó solusaun ba iha problema ne'ebé mak iha. Di'ak, maluk haree-na'in sira, to'o ba ida-ne'e ita-nia diskusaun Haklean Editoriál ba edisaun ohin. Hamutuk ho ha'u Augusto Sarmento ho ekipa produsaun, hato'o obrigadu wa'in ba maluk haree-na'in sira. No mós obrigadu ba xefe editór, señór Noemi Falcão. Obrigadu. Loron di'ak. Loron. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.